Si media korte doan upon nilitum APHLC mate All Party Hill Leaders Conference ladak Lumbajong Constituency Committee hoye hin penang litom hana kiru pipar piklo nilitum nang litom hana nga chop hateng pen nang litum side uong mong dame kebang pot nang litom han suri surya kiru pilo pini nilitum nang litom hana nga chop ha ialam dhela hello nang litum media hoye hin pen Karbi Anglong angkang pi East West lapen di Mahasau kadong be arada pan isi nilitum hoye hin men kapacini kangtung mate kacuru kangtung la hello ajahak BJP RSS lapen bongo sena long pen BDNC tangka poisa NC APHLC kepi phugji aphan abidi claim lo lapen pini thedung a program latum deng lo officially declaration pusi alang itum pulo APHLC alang itum ci pulo original APHLC ke nitum hello pusalang nitum ajahak BJP RSS bongo sena atum ketoy abidi pen halatum pini program selam lo churulo karbiang long lak kep arat atum do inglong asotum lalak kep ang bong pen munit ke bang pi ke bang suri sibak siduk lake kopia polo te lasu APHLC ke lake JI kathar ke ja lapen alang litum kacipi duk ningkan po trok sose ha SSIC hut pen non an kacipi duk pen ajoksi alang litum lasong deng an eleksyon na cedanon lo lapen a percentage ta nonang ne bom wang bom lo pu Karbiang long lapen dat East West di Mahasau rata tumta chini pe me la soka chini pe namasi la pinya program lo ngabangke la kep kedo inglong rada sotu pini nang dunwang vesi suri siba amunisi cingrum cholo la anda vedep na lasi nilitum Karbiang long East West di Mahasau arada pan chorolo lapusong cirok tok pen nang litum media korte injir tum hana chorolo nilitum a constituency tin nang litum true media hoy pen nilitum chuning rilo lake APHLC a parti lake na apa phugdun je phansi bangkam ke klempu arat aphan kachuning ria teng pen arat atum nang ke deng pot suri nang litum media tum handa akeru pi parpig lapen hala Karbiang long arado ana to handa akeru pi parpig lo pinyalang litum pulo nitum ke election thur the NGO pulo hedi alang litum pulo a NGO mahanga pathek ta tarik throk matijong lapen 2024 peneng non headline NGO ke kachebon do piglo ongdung NGO tu FCRA anda kachebon do piglo non la so a government long ke FCRA dollar tu mana na bang non ke care ke cancel at FCRA ta ante NGO non hesa mahanga pathek la bas a ekdom ahum la tum munit ke toy ke pa enam a munit le avide tadi lahaya tangka a pendel a chair di pini litum nang litum true media hoy pen nilitum thek long lo halada ke do thuke all party leaders conference nitum si original pula di hak ke cheng me tum thek long lab lo BJP leaders tum si thot pre ke rak tu tami me di kopia polo la na che plan
Kopia polo la som. APHLC la JI ka thar ke Japon long ke inglong aso tum chingrum bom lo. Inglong aso tum a phainang bat bom lo la so party lo. Mo ke tum sung popu bongo sena RSS BJP tum chini pe me. Aposila tum phan rat ahong jai long isi confusion ke wan je phan itum claim nun sarak rei polote siksak popula tum chini lo. Lapen latum chinisi ajehak atuma phan contractual asisten mason pidel athe manun karbiang long bil piwang we sakuri tum dor mahalong wang we la sila kep la krep hokomat ma ke pila thuke non la so akam ke pachun ji phangela tum ke bil pa pas na halan te boilo mati di khalima la so posi la ke ajehak atum bang bongo sena bidi pe na jo la claim lo la pe la son hak haksi Faruk Krisir Kebra Fli Kebra Troxy Kebra Fli Po nili nining dopa meme halaso hota la son hak haksi la da divras urspu atum la son Indra Gandhi apanda me lason a parti amen chichidun lo. La divras urs atumda hala sohut chichidun pen apige la so parti chichidun joglo la se apige Indra Gandhi da apige Congress ai pu petek tunang kok ama setame Indra Gandhi tu ko pilo bang amen chu enundet pu seta election halatum loksi ke hai tu non APHLC JI kathar ke Japon name labang so a party amen ali tum thidun long jo ana jo pu seta election hot ke mu APHLC se hai Kopi polo te pinia program salong tum cetheglong lo kadi cetherak meme lo kadi lasi alang ni tu mathalo ekdom phil pa playing serak to pangbak phak na bole tut set lo ni tut set lo ke oh therak tu meme lo non adina kai ke nang li tu media korte injiratum kaduk kawe kacik piduk pe na jok atok anu news ana leat non lomke hala inglong ako kedo atok ajo do ana network ke long di mange lanang ni tuma news ke lang pen hala tum ana chiri je lake aka prekali lake bongo sena BJP RSS atum si la APHLC ke mane JI kathar kacik piduk ko long la pen ke claim ke dam long ka patikuk dun chor la ki ma hudun ang ni pu bang se che than tu pini meeting do bo mo ni le dum social media long lo nang li thaglong ji ka do bili tum thaglong ji inu ra korte phanar julo nang li ko pi apa se la so meeting che ton lo pulo ni li ke GI ka thare PHLC bom se ke bang ta la so na ma pa thei pu ke ni le condemn lo pa ke di hada ma la ka phila lo ma hada ma lasi non jasemet APHLC along Nakato Rengma tu Mizu tu Karbia tu Inglong so arat ke do an cingrum bom lo aposi mo itum ke siksak po pula bongo senatum chini pe me sika peresi la hai non ke Clemonta la hello la pen ilitum chini nang ji la APHLC NGO nitum ke election thuthe pusini tum hanang ni tum hanang tham seta mohet theklong lo kedi hala dorsi rong ha ke hai ni ba hadang mat latum putikang lo kedi jemo jem hanses tame ladak pe namasi la so party pe namasi election mo elected thupo pukedi
Kamane BJP tumke kepa cobai chu ong abdi ki jun si mo next ke Karbiang Long along ke Karbiang Long la pen West Karbiang Long ke la ke BJP party pen ke election ke hai ji a chance we aposi ku pulo idut bak bahini bak aphan ko mat pensi heripo pubang bongo sena RSS atum latung ya bidi heno mati aposi la inglong so kaching rumah tuma phanle itum thak dun de pulote itum ke hayun ilupu sata itum amuni tum chichini wang we ajak tum chichini wang we ka chichini ne pena posi pini la sona che plang nili tum pupe ili tum asar jaega thada pupe nang Congress pen wang det nang BJP pen wang det nang ASDC pen wang det pu nili tum ke kaddo we hana welcome lapen laso ka welcome mena join ni nili tum election hot nili tum votes percentage tani tum badbo bona non ke do pro tim Karbiang Long tum BJP bongo sena RSS tum ke jasse met ka phere pe na join ni si pini la puson nang ceplang lapen Karbiang Long atok ano ke do akar biatum inglong sotum jong hele jai ka thar ke japon a party aphan la non ke do prek a bongo sena RSS BJP tum nang bok setame inglong asotum non reset lo chini lo la so ki reset ki kuma pen lo polote true media kote hoy true media kote injir hoy pen nang litum la hayalam ke pache thang nang litum rong along ka do ka be atok anu la hay bita ka pale pen aposi halatum ka chini la si chorolo piniani ilitum Karbiang Long isi therak meme chun ji dok do ka hut chun det na di chingrum bo mahut chingrum det na ke chekrong bahari leaders kata ilitum chini lo pen Karbiang Long rat chini lo komatse ahok he mage asi nilitum nalitum true media hoy pen chorolo Karbiang Long aradatum pini la an Allah katangka khoros etami munit bang pipedelo ha apa du bang ditum bar julo te siam phanda siam da chisik lok lo pubai bole amunir o ito mamang wete tu terak tu mimi polo komali pumai di la si hala tangka ke khoros bin lo pini langnam lo na ko mama party se ada ke dolo di ini litum chini mati kumada party tumsi koson ko pima kuma besi ka cerap make nili tu mana chini mati lasi alang litum lake pudam elo polote bongo sena lapen RSS BJP atuma phan ke rap dun jisi labang so amen cekrong lok APHLC pehdi lalo lasi lah hello lan hello Ardo. Pene karjui dema. Nang itu hin pene karjui pulote arju tame. Tenang. Chalo di.